Ne, pro tío, que me perdéis la tortilla. Mi volas luno, char tiu estas nebla. Mi plenumis ĉiujn eblajn aferojn. Al la luno, mi unue komencis fari la sunon. Ĉar la luno brilas nur per la suno. Kun la suno, la luno povas brili. La suno estas projekcio kun flamo. Kun fokuso de la lumo de la flamo, kaj projektante ĝin sur la sfero, kiu fariĝis la luno, ĝi brilos. Kiel la unua bildo, ĝi fariĝis konusa ombro farita el speguloj. Kaj bruligi la fajron per kandeloj enen. Tiu mi faris prototipon, sed ĝi ne povas akiri sufiĉan brilon. Ŝajnas, ke ne estas sufiĉa brilo kun kandeloj. Mi ripetis farante la prototipojn. Mi provas uzi gason brulanton por levi la brilon de la flamo, sed ĉi tio nur fariĝis la tempo la tiro alta kaj la brilo estis nesufiĉa. Poste mi preparis alkoholampo. Ĝi estas ilo, kiu povas anstataŭigi la likvan brulaĵon kun alkoholo. Ĝi estis perfekta por eksperimentoj. Metanolo, sala, kroseno, neniu ero ili bone. Mi ripetis pensis eksperimentojn, kaj eĉ kiam mi venis kun plano, ke mi povas eniri en la aparaton, sed mi antaŭvidis ĝin. Se la brilo estis nesufiĉa, mi nur devas aldoni lumajn fontojn. Ankaŭ pri la spegulo, mi devas forigi komerce haveblan lumon de ĝi. Estis malfacile vidi, kiu estas sub via nazo. Mi ankaŭ atingis novan materialon por la lumofonto. La karbida lampo estas tiu. Karbido estas kalcio, klorido, solida korpo, kiu aspektas kiel ŝtono, kaj kiam oni aldonas kelkajn gutojn da akvo, aketilena gaso estas generita. La gaso de acetileno enhavas grandan kvanton de parafino kaj ĝi generas flamon de alta brilo. La malavantaĝo estas, ke la uzado estas danĝera kaj multaj sudoj estas generitaj. Tiel la suno estas preta, ĝi estas nur la luno por brili.
sed kiaj mi serĉis bone. La alternativo de la luno ne estis la telo. La lunaj modeloj havas neniun krom falsa. Kompreneble, kiam ni rigardas pli proksime al la luno, ŝi estas nur ŝtono. Mi sciis, ke estis neeble akiri la lunon. Parlas la mono havinado. Dum lia vivo li estis amata reĝo. Kaj li estis la sola kaj artisto, kiu falis kiam logikon kun malbo spirito. Mi volis fari mian plej bonan al li. Li estis tre malriĉa viro. Li perdis amante volatinon, kaj estis realmente helko. Kan der prostituti napno li, tiu junus fionko esi tie. Malna tiu, mi provas tiu malfacile por sia idealo, ke mi tiu komperis. Se credesas, ce tiu mondo esas normala,
Ci dirò di non essere stata. Vi esti perdente della nuova historia, che malanis mensabem. Mi pensas, il besonas via pli bonum tempum. Nenio.